Dži kaj tane podgotovke taro FC Napredok, hem so očekujnela pes ponadari? Pa okej, o fudbalski klub Napredok, korkori pozdrav prvo dži tumende ko tumaro portali Roma Press, baro pozdrav dži ki celo ekipa, oven saste so alen, znači, te prezentirinen baši sa akava, baši 8-to april, dive e Romengoro, kova soj tano amenge najbaro dive, javer dive nane amen osim taro akava dive. Amen sar fudbalski klub Napredok, hem normalno amari komuna Šuto Orizari, amare gradonačelnikoja e Kucoja, organizirinaja jekh turniri, kova so odova tano tradicionalno, kova so sarine sa o Roma te kheda amen ko jekh than so živdinaja, znači, ki amari država, ki Makedonija. Hem sa astaraja, znači, o naselbe soj tane, hem plus isi amen avrijal da tari amari Makedonija jekh romani ekipa koja so avela amenđe. Kola generacija momentalno tane najaktivna ko FC Napredok? Pa dikh, ko fudbalski klub Napredok aktivna tane o generacija, astaraja, znači, sa o generacija tari 2017, 18, 19, 2013, 2014, 15, 2012, 11, hem 10-ta, kova so isi amen isto prvi tim, ake kerela o prvi tim avdive nedela, znači, utakmici isi le taro 4 o sati, kova so momentalno isi amen sa o generacije, isi amen uslovija, znači, možda te vakera o popurane fudbalera, kova so mangena o Napredok, mangena te džanen deka o Napredok tano aktivno, hem o Napredok terinela veke pandžto berš ki džana da ki četvrta liga so prvi tim, a okola sa o generacija soj tane kherna 2017, 18, 19 ki fudbalska federacija, a okola generacija kherna pes ki prva liga, normalno takmičenja pe sa, sar so džala. Dende tane pare baši o teren, baši o FC Napredok, hem dži kaj tane o, te vakera, o aktivnostija baši o teren? Pa bašo teren, znači, akana od maj, negde od 1-vi, od 2-ri maj, može do 5-ti maj, amen ka počmina, znači, sa, isi amen sa spremno, znači, ograda, znači, te levirina o teren, znači, vajlakija, sa, sa, sa trebela, znači, neko sa amaro gradonačelniko Kuco, so ovozmožinja amenge, mukhlja amenge pare, bašo fudbalski klub Napredok, normalno te kera amaro stadion. So tumen već taro maj mesec ka počminen te ovel gotovo. Koga bi ovela gotovo, te vakera, o teren? Pa dijana, normalno, teren sar teren, na primer, kana ko kerea, kere da jekh soba, trebela tuke vreme, na pa akava teren. Normalno ka džala akana ola džana pe sar so ka avela adaja firma, dali ka kerel le jekh masek, dali ka kerel le duj masek, važno ka ovel o teren. Mo puči, mislim, mangli te doznajnel odoleja, dali ka ovel akale sezonake gotovo, da bi te šaj amare čhave te počminen. Da, da, sekako, soske i sezona, znači, počminela se generacijengiri, počminela od juli, pri kraj ili početo avgust. Znači, amen isi amen panda štar masek te spremina amaro teren. Isi amen. So odova više dela amen ko predvid te vakera deka amare čhave ka khelen ko domašno teren. Da, da, sekako, sekako. Šaj te aven amare Roma tari Šutka, te vakera. Pa normalno, dikh te vakera deka o sporto ki naselba Šuto Orizari hari zapatalingja. Ama akale jekh pandž berš tano povtorno aktivno, ama ake amen iranaja le akana za 8-mi april, dena Romi, te kerea normalno tradicionalno turniri sa e Romenge, ama isto agjaar ka kera le negde adariga juli ili juni početok, ka kera odova ko baro turniri, sar so sine, da, da, sar so sine. Pes, te vakera, angleder nekobor berša, da, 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 da. Odova možnost kerea le poveće to, te vakera, te družina amen amare phralencar, phenencar, prijatelencar, amalencar, soj tane taro stranstvo. Za da ola da ked ka aven šaj ovozmožinena peske ola da te keren peske disave ekipe, hem normalno vakergja i opština Šuto Orizari, amaro gradonačelniko, deka ka del amen nesavo fondi lestar, hem normalno so ka kede ekipendar ka ovel but šužo fond, primer te vakera, od 200 do 300 iljadi dinari, hem ka aven amenge šukar ekipe, normalno taro Skopje, taro Makedonija. O tradicionalno turniri so ka slučinel pe akana 8-mi april. Da. Dali hem kobor, te vakera, ekipe dži akana isi amen prijavime? Pa dijana, akava kerea le ko normalno, arse ko pobaro nivo, kola ekipe so sine, te vakera, tradicija, hem soj tane momentalno aktivne ekipe. Momentalno 2013 kerea la taro fudbalski klub Napredok direkt, soj tane ola Maksimija, soj tane amenge prvakija ki Makedonija, so moram lenge te kera 2013, ola, znači, štar ekipe soj tano Napredok, Euromilk, Lepenec hem Fortuna. A ola štar ka takmičinen pe ki kategorija 2013. A normalno okola soj tane okolo bare, okolo, znači, delo o Napredok, Roma Šutka, Roma Zaključani, Milan, Madžari, Napredok Stari, hem isto akale duj ekipenge mora sa puše lafi te kera, avela amenge prvo puti ki naselba Šuto Orizari, jekh baro anav ki Makedonija, jekh baro anav isto tari Makedonija, avrijal o Vardar avela amenge, kova so trebela, znači, te počitina le, jekh romano tradicionalno turniri, me vakergjum, zamolingjum, ola vakergjen nane problemi, ka ava. Hem isto agjaar baro pozdrav, but, but baro pozdrav taro amare phralja, amare prijatelja, soj tane taro Kosovo, o čhave, aven ola da te oven delo taro akava turniri, but siem zadovolna lendar koga te vikina len ko povik amaro, ola sekogaš tane prisutna amenge akate, hem odova tano čest hem zadovolstvo amenge so amare phralja taro Kosovo avena te oven delo taro akava turniri. Dali sa akava ka održinel pes ko akava tekni teren ili ka održinel pes tele? Pa digana, ovozmožinđa amenge o gradonačelniko but šuži buti, ako slučajno sine sar avdive šukar o vreme, normalno ka khelel pe akate. Sedmi em osmi. A ako dingja, znači, bršim, ako na sine o vreme šukar, ka organizinel pe andre ki koja ki sala, em isto turniri, znači, akava puti ko pobaro nivo, ko sa sar so trebalo organizirimo, em plus ko, znači, policija, ko obezbeduvanje, ko sa, nane sar to, znači, sar javera berša so sine o turniri. Odova povikujnava se gragjane, posebno tari naselba Šuto Orizari, taro sa soj tane o naselbe ko Skopje, em okola ako isi len možnost tari Makedonija avrijal te aven, šaj te aven, pošto ka ovel amen isto agjaar muzika, ka ovel amen, amen ko odova uživinaja, em ko sporta ke povtorno ki naselba Šuto Orizari, ovozmožinela amenge amari opština Šuto Orizari, amaro gradonačelniko Kuco, ovozmožinela amenge povtorno sa o Roma te keda amen ko jekh than. Neka aven sarine, vikinava tumen pa te uživina amenge ko amaro sport, kova soj tano amenge ki duša, ko srce, ko sa. Dali više odredime i tale save nagrade ka oven odole diveske, te vakera za prvo, vtoro, treto ili isi te vakera savo iznenaduvanje ili slično? Da, isi, znači, iznenaduvanje, akava prvo puti slučinela pe ki naselba Šuto Orizari palo dovoron berš, sar postojnela amari opština od 1996-a, na kariga amaro gradonačelniko akava puti ovozmožinđa, znači, parična nagrada, kova so ka ovel sa e timenge akana koj so ka astral prvo, dujto, trito, štarto than, ama adaja nagrada na džanava la, normalno ov, adava iznenaduvanje ka kerel sa ekipenge. Znači, taro prvo than pa do četvrto than te vakera ka oven nagradime so parično nagrada. Da, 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 tari opština Šuto Orizari, direkt taro amaro gradonačelniko, em lesko normalno celo kabineti kova so kerela ki opština Šuto Orizari, em lenge ka ovel, znači, nagrada e barenge, em e tiknenge ka ovel so parična nagrada. Ko anav taro fudbalski klub Napredok, seljami tari opština, taro amaro gradonačelniko, taro Kuco, dži ko sa o gragjana tari naselba Šuto Orizari, kova povikujnava len, znači, sarinen ko amaro anav tradicionalno klubi tano, džanena tumen upreder 50 berš postojnela akava klubi, kova so gordno sijum so phirava, znači, akava emblemi, akava tano emblemi amalalen, phralalen, kova so trebela sarine te gordina amen, ake ki Irana ma palal da so pišinela, znači, FK Napredok, akava tano baro anav, kova kalea trebela, znači, te gordina amen sarine. A pre se but trebela, znači, sarine zaedno te ova akate ko pobari brojka, ko pobaro broj, pošto adava tano dive amaro jekh em edinstveno dive kova so trebela sarine te vazda amaro znamen, te vakera deka siem Roma, odova tano 8-to april. Baro pozdrav dži ko Roma, pre se te oven saste so alen te sniminen amen. Em seljami dži tumende, em tumare familijende, em celo Šutka povikujnela ko 8-mi april, odnosno 7-mi em 8-mi te živina amenge, normalno te uživina, odnosno ko sport em zaedno, sar so živinaja ki naselba Šuto Orizari, em te živina i ponodori, em te ova saste veste sarine. Te oven saste em tumen da baši tumaro dendo vreme, hem te pofalina tumari butikeribe, em pratinaja, neli, sa Roma pres tumaro aktiviteti te vakera ko fudbali, em dži kote mora te pofalina jekh buti da bi te vodine akala 40, 50 džene, akate gani, boga mi, trebela tuke harica pobare živce, nego li so, nego tu mangea o sport, o sport tano prvenstveno tuke prvo ko prvo than, em pa nek puti ov sasto so vodine amare terene, em nadinaja amen deka ka oven šukar em profesionalna igračija ko naredno periodi. Pa isi amen, znači, jekh duj trin, isi amen zanimatacija na Makedonija, veke džanava o Maksimija, em akava tano but šukar o sport, na akala 50 isi amen, plus pana 50 čhave isi amen, skoro 100 Maksimi isi amen, pošukar te aven akate te treninen, nego te džan isi bukja te keren. Amen akava sa so keraja le, keraja le bizo pare, sarine so Maksimija so avena, šaj te oven delo taro fudbalski klub Napredok, soske o Napredok tano em tlo, em mlo, em sarinengoro, te oven saste. Ov sasto pana jekh. Taro akava than ko 8-to april, o dive e Romengoro, kote so ka bajrarel pes agjahareni, kova so ka khelen amare tikne čhave hem pobari generacija taro fudbali. Hem akate ani ka održinel pes o turniri, kova soj tano taro FK Napredok, hem ujedno kova so finansirinela le te vakera amari opština, ko čelo amare gradonačelnikoja, o Kurto Duduš Kuco. Pa povikujnaja sa amare gragjanen, sar tari Šutka, hem avrijal tari Šutka, te aven odole diveske te bajraren akava dive, hem ujedno te da podrška amare čhavenge kola so ka khelen fudbali akate ani. Sar so najavingja amenge o phral o Simbati, deka aven amenge hem avrijal dan taro Skopje, a hem isto agjaar isi amen avrijal tari Makedonija. Nadinaja amen deka odole diveske ka nakha amenge šukar akate ani, povikujnaja sarinen te aven hem te bajrara amaro dive, agjaar sar so ka označinel pes odole diveske. Oven saste.